Dhansiri Forest Reserve Arlo, Thengpi Kang Hukilet Parpigajok, Thengpi Kivir Ji Angring. Sangti Arlong Ki Iglapen, Thengpi Kang Hualam Ki Arnivang Tan Birta Chitayalong Paklang Ponlo. Karbiang Long Lapen, Nijang Karbiang Long Arlo Along, Thengpia Pai Ki Ong Nai Pulote, La District Hini Along Le, Jongdam Deta Henuni. Lason Si Dhansiri Forest Reserve Arlo, Daldili Forest Reserve, Kiparlo, Ajoanarlo, Thengpi Kang Hukeplak, Paro Humbaret Ajo, Thengpi Kivir Ji Angring Tepi Kangjanglo. Thengpi Abete Muniet Lapen, Marat Apiatumta Rengun E. Sonsi Daldili Forest Reserve Arlo, Anarlo Ang Sitami, Thengpi Kang Hukeplak Lapen, Kejor Kang Hudam Ingtonte, Tangti Kumadlo Kechok Chike Nang Lipen Nilisi Kechok Che. Thengpi ke enang ji adim thengpi si kang hu lapen ke plak kang hu lasi tong sikot pen ingnam rai kom sai khia tumpen bangso thengpi kang hu atumaphan ke khang dun akinang sot pusi hada ke doarat atumpen chi than pon News Desk Report Public TV Karbi Anglong.